Welcome to the mix, lovelies and friends. And on the mix, we have Marcia. Now, Marcia came out with a message to whoever or whomever this person is that is threatening her allegedly to work obeah on her. She is saying, "Try it and you will see." She's saying, "I have your picture and I have your boss's picture too." She also said, "If yuh cyaan catch, catch the button." And Marcia is out with this message for that person. Basically, she's saying, "It's war fi war, dat fi dat, whatever it is, we're gonna go at it toe to toe." So go catch the video and see what more Marcia has to say. And remember, guys, to like, share, comment, and subscribe to the channel. And always, lovelies, have yourselves a beautiful day. Come fi deliver a message. Mi come fi deliver a message. Did you guys listen to the voice, to the screen recording that I record and put on my page? The one in the black darkness. Did you guys listen, did you guys get a chance to listen to it? Go listen to it. Mi come yah fi give a warning. Because a from months now, mi hear yuh come pon social media, pon him page, and seh yuh a bun candle fi mi, and yuh a bun candle, and yuh a send go Africa, go bury, go put mi back inna grave number 5. Mek sure seh a yuh alone a go inna grave number 5, not mi. Mi nuh fraid a yuh, mi nuh fraid a yuh threat, and yuh obeah threat, and yuh candle burning. Yeah, let mi tell yuh, so when yuh come pon yuh social media platform and talk bout seh yuh a obeah mi and weh yuh a do fi weh yuh waan do, a Satan yuh worship and mi worship Jesus. Try dat bloodclaat wid mi, bitch, and see wah happen. Try it, bitch. Mek sure seh yuh dig one fi yuhself. No weapon formed against me shall prosper. Mi know who yuh are, and mi have yuh picture too. It was sent to me. Try it. Try it. Mi also have yuh boss picture too. Try dat bloodclaat. And yuh see a who a boss from who nuh a bloodclaat boss. Jamaican people have a saying, yuh cyaan ketch di bloodclaat shirt, yuh ketch di button. Try dat pussyclaat wid mi, bitch. Old time people. A obeah fi bloodclaat obeah and a war fi war. Mi know who yuh are. Mi have a picture of yuh. It was sent to me. Bitch, mi know seh a Canada yuh live. Touch mi and bury mi and see wah happen. No weapon. Mi anointed and appointed by the blood of Jesus. Bitch, mi talk to mi sister dem every day. Bitch, my family loves me. My son love me. My grandbaby loves me. Get the fuck out of here, bitch. Who yuh think yuh a try fi intimidate? None a unu cyaan intimidate. Yuh see, when I came yesterday and I bawl, when I was crying, a because mi cyaan ketch a bloodclaat bwoy. So mi nah cry because mi waan pity. Cause mi nah bloodclaat suffer nor beg fi bread. Try dat bloodclaat, bitch. Go suck yuh man. Or yuh bloodclaat husband, bitch? Bury who? Are yuh di only person know people Africa? Mi have high priest friend Africa too. One bloodclaat phone call, a it dem a wait pon. And some bloodclaat US dollar, bitch. Try mi and see if yuh whole posse nuh bloodclaat go down too. So do mi a favor and walk outta dis pussyclaat. 'Cause yuh nah get weh wid nothing. So let mi come sound di bloodclaat alarm dis morning. Mi have yuh bloodclaat boss picture. Mi have everybody picture weh yuh a call. Mi know dem bloodclaat address. Mi have dem name and dem birthday and every fucking thing. Yuh touch mi and di obeah go right back to dem. Walk away, bitch, and go sit yuh motherfucking ass down. Yuh think seh mi a mek none a unu come intimidate mi? Intimidate who? Go fuck yuhself, yuh motherfucker. Bury who? Go bury yuh bloodclaat, bumboclaat pickney, yuh man. And go bury yuh ugly pussyclaat self, bitch. Fuck yuh and Ashanti 360 and di whole a unu over deh. But bury who? Bury who inna bloodclaat grave? Yuh know how much people bury mi inna grave? Weh dem deh today? Yuh cyaan beat God. A who di bloodclaat yuh think yuh is? Bury who? Mek mi see nothing happen to mi. Mek mi see nothing happen to mi and see wah happen. Heart of man is becoming desperately wicked. Mi fuck yuh husband yet? Yuh come back, come a talk bout how anybody talk about yuh. Yuh have husband, bitch? If yuh have fucking husband, weh yuh a do pon Ashanti 360 show? Yeah? If yuh have husband, weh di bloodclaat yuh come pon him show a jealous offa mi fa? If yuh have bloodclaat husband, weh yuh a mingle inna my life fa? If yuh have husband, yuh woulda go spend time wid yuh bumboclaat husband, go and go fuck yuh husband a night time or a daytime. Yuh nuh have one fucking husband. Mek yuh ambition a cheat pon yuh pussyclaat. Anybody weh come pon social media and a behave so like yuh, yuh a get bloodclaat bun. Yuh nuh happy. Yuh nuh happy. Any bloodclaat gyal weh come pon blogging page and a spend too much time discussing another happy bloodclaat woman weh content inna demself, yuh ain't happy. Go find one other husband. Or maybe yuh husband nah satisfy yuh. So yuh tek yuh chance and go buy yuhself a motherfucking bloodclaat dildo and go fuck yuhself, because obviously yuh husband nah satisfy yuh. And yuh know seh dat motherfucker Ashanti 360 cyaan satisfy yuh. Hey, it's me, your dry skin. I'm finding something missing. The CeraVe, three essential ceramides. Yuh understand? So yuh nah come up yah come intimidate. Don't come talk about you guys don't love Marcia. Weh yuh mean seh dem don't love mi? Nobody nuh love mi, but mi love myself. Mi a defend myself. No bloodclaat bitch ass gyal nah come pon social media come talk bout seh mi a trouble Donna and mi a trouble 300 and mi a trouble and she a go put mi inna grave. Oh, nuh hear. See di video pon social media and she a obeah mi a long time. She seh she a bun candle fi mi now. Go bun yuh up under yuh dirty pussy, bitch. Go bun di candle under yuh dirty pussy hole, bitch. And yuh alone can bun candle? Mi a go a candle shop go bun dat bloodclaat later too. And bun it back right back to sender. Serious infections and death. Some fatal. Cancers including lymphoma and skin cancer. Death, heart attack, stroke, and tears in the stomach or intestines occurred. People 50 and older with at least one heart disease risk factor have higher risk. A bun dat bloodclaat right back to sender. A yuh alone can bun candle? A yuh alone up here fi Africa? Wah cook pon yuh? Yuh know how much bloodclaat priest and people inna Africa? Bout yuh come pon channel. Watch a gwaan put yuh down inna grave. Go put yuh bloodclaat mumma and yuh daddy, yuh pussyclaat hungry belly bloodclaat pickney if yuh have none inna grave. No weapon formed against mi shall prosper. Yuh nuh see mi put up, yuh nuh see weh over deh a chat. A long time di gyal bout him a do whatever and man, and him a call dis. Go call upon di name of Jesus, 'cause a him create all evil and good. Wah cook pon yuh? Touch mi. Touch mi, bitch. And see wah happen. Jamaican people have a saying, yuh cyaan ketch a bloodclaat button, yuh ketch a shut. A obeah yuh bloodclaat want, a obeah yuh bumboclaat boss and all him clans dem will pussyclaat get. Try mi. Mi have yuh picture, I know who yuh is. Mi know which part a Canada yuh deh. Mi know yuh name, mi know everything about yuh. It was sent to me. And if mi seh mi have it, mi have it. Yuh nuh live inna Jamaica, yuh live a Canada. Mi know which part yuh work, mi know what kinda work yuh do, mi have yuh picture, mi have everything. Yuh was even on di woman live when she came to Canada and do a likkle barbecue. Mi know who yuh is. Mi have yuh picture. Mi nuh fraid a yuh. A nuh yuh alone know people Africa. A pure African friend mi have. If mi phone was here right now, mi call dem. Right up a live. Mi have whole heap a people Africa a pray fi mi. Mi full up a African people. All from morning, my phone full a dem inna mi messenger. Straight out from Nigeria and dem place, dem tell mi seh, "Sis, call me. We love you. We see what is going on. Give us a call." So believe seh yuh know people from Africa. Mi have whole heap a African support. Big up to my African people dem. Yuh fuck yuhself wid mi, di whole a yuh clans go down wid obeah too. Try mi. Cause yuh know what happen to mi now? Unu send mi to a mental capacity. So yuh know what? Mi deh pon di mental list. Mi mad. And mi depressed. So guess what? Mi having mental issue. That's why mi go a doctor. Because yuh boss over di fence, di whole a unu send mi into mental issue. So Marcia is very mental right now. Mi all getting medication for it. Try mi, bitch. Oh, yuh never know. Yuh want mi dash out mi pills dem weh mi a get? Yes, mi taking mental medication, depression medication, all kind a medication mi taking. Mi certified now wid di Saint Francis Hospital as severe depressions and mental issues. Try mi, bitch. I'm going to go pick up my rest of the medication today at CVS Pharmacy. Try mi, bitch. Mi mental.